Ngocha gochia buna rongwani rwaro naende echang'a, naende naye omete namabe bono. Aye egento kware gokora kange ekwenda gaki oramochere. Gaki kama omwana omote naende osoire gochia echang'a, konyora ngokaga naye eduka akonywa. Onye asoire ase echang'a by the way echang'a tari maya nonye nonye nonye, aye genda oramocheke. Aye tira gochia iga rikori erio, okobwati rikori rioka, ng'a okoumera epaara gochia are. Baba gaki nakororere amaabera, ntagete ngokonye, ntagete inche nkoretere echiko, lakini bono ase nachia nkoumere ng'a. Gaki orang'aine sana. Aba ase nare ngochia nasibia ase omosubati gete, roche enyomba eria ere maate egari, eria ekorekana egari, eh egari, oike egari, aye ogotirimboka enchera eria oka iga rikori eria iga, ogoka iga nabo okonangeria. Aye iga ogotirimboka iga? Eh nabo okonangeria. Kwanza nonye mambia nabo ngochia komosiberia chianga ntebi, ngochia komosiberia chianga mambia. Manya nabo okonyara kogora amakara a fifty. Kobua konya goetanana nemete emaiga orabase konyora omonto akobwate bosa. Sawa nakoigure. Echiko eyio mambia ngokoretera ande, lakini tinkagereti gose nintirimbe gochia abwo, natenaga gati ngoko chinsa ogotira tokong'umera nkoganyete. Abana mbare bagochi barateme ng'a barabwo omaiga tokobatebia bandangerie. Aa nabo ngokoganya. Sawa aya. Iga inche naenda. Afadhali nilete mtu mwingine mwenye ako na akili, anajua kazi ni nini. Mam, sitaki stress, simtaki hapa tena. Ere ng'aki agogotebia kwamogorire ase arenge? Mam, nimemuuliza uko wapi, ati anafua nguo. I'm sure hizi vyombo wewe ndio umeosha. Hmm? Kazi yake ni gani hapa? Kuosha nyumba? Mikono yangu inaweza osha nyumba? Hmm? Naweza fanya kila kazi hapa. Siwezi kuwa namlipa bure. Abwo omwana one inche nimbwate okobua goteriri namwene. Nimbwate okobua bono oyo gose naye obwate okobua. Tata omorwoti, nagoka mambia nachia okorigia ikomi na ibere nabogete. Nachia okorigia mambia tinkonyoreti. Esimi nigo egokwana nere. Naonchokana naiga tinkoroche eke eke gionsi na esimi kore ogokwana nere. Naiga nigo egokwana na esimi. Naboria ise one, momura oyo naboka maambia, namorigia namorangeria ombua, nachia goonchokana naki moroche. Bono toigweti ata na esimi ere okwana nere. Mum, si nimempata hapa akiosha nyumba saa hii saa tano. Hmm? Saa hii. Alafu mum, hebu muangalie. Aimonda, Madam, hiyo macho yako inakaaje? Nakwanga hivyo tu. Unakunywa pombe kweli? Hapana madam. Bangi unavuta? Hapana. Angalia macho yako. Situmiangi hizo vitu. Ma'am. Macho yangu inakwanga hivyo. Unaweza pata mimi sioni vizuri. Niangalilie macho yako kijana. Nkango momura. Torikonywa maru. Ah, tindi. Buna ore amaiso igo orosete amaiso torikonywa maru nonye. Nabo ndeko mata. Nonye na esigara. Koratenene nango nokogoro okomo madam akororereria. Wacha kujishikilia. Toa mkono hapo. Ona mami. Ona. Riso ono omwana oyo nkonywera amaru. Huyu simtaki hapa tena. Bono bagokorigereria namaiso amororo, na tabi tobwati, amaiso aria obwate okorigereria amororo, nonye na ebuku ngocha are. Bono karia okoria. Mwagochaberi gochaberi narenge. Mwagochaberi. Yaani inche mbugete ng'a riria buna nagosomerete ngwachiete, inki bono onanterete iga iga gaki nyamusi, inki? Igo otagete ore obe buna echibi kwani echibi eyio bakoroka gose na echibi bakoroka obe buna ege ebwaya, inde omanye koruga, inki kegochandete bono ekeneene? Nache nanyora osiegete mama, nanyora engoko terari. Chingoko, chingoko oroche ntogo chire, chingoko ndagere chimbekerete mpaka amache echenge nachibekera. Inche egasi bwane iga iga ankorete ngakora. Kende nkeiyo orantebi ng'a gose eke mama tokoreti maiga ninche bono kera inche ninyarete egasi yane iga. Inki bono baminto gaki okorigia iga, ing'aki gwakarenge, inki roni kiaye bono ndakoroke? Aye ntaete gose erigwe onanterere obande. Nataka uniambie vizuri kama ulikuwa unakunywa pombe ama unakunywa sahi. Nilikuwanga nakunywa lakini nikaacha Lini? kitambo kidogo. Kitambo gani? Hiyo month imeisha. Mama, umesikia? Huyu kijana anakunywa pombe na atakuja hapa afanye vituko zenye hazieleweki. Enda huko, endelea na kazi yako huko, nitakuja Sawa. haraka. Unaona tunaishi na kijana hapa mwenye anavuta bangi. Niba omwana one narorire, namororire. na anakunywa pombe. Ona hizi vyombo tunatumia hapa mara mingi yeye ndo anaziosha. Ni nini hata tulisha hapa akiwa shwali. Nikijaribu kusema atoke, unamtetea. Nimechoka na yeye. I'm tired mom. Omwana one emigo. Tori ko- ko- koseri monto, kegima ekero akorire amagoso, okomoa chingaki, kwamorigereria. Naende ninche bono omenyete nere iga iga, ogotiga ndamorigereria, naende ntigare ginkomokwanera. Naye omonyene, totiga, oramokwanera obe buna oyo okomoa chiu ng'a mbirengereri ki abwate, natagete koenderea na egasi gose atagete gotiga egasi. Kegosinya bono aro, okomotebia ng'aki ne eye ne eround ya omoerio kwamwabire. Karagenderere go go misbehave buna agendererete iga, nabo nkogotebia omwana one omanye korigia omonto omong'ao, naki aoroche amang'ana aya. Mwabere, mwabere karairorere amagoso, nabo tokorora eki togokora, lakini rende meanwhile mokwanere, mokwanere na inche ning'enderete konya komopima, nabo nkogotebia. Naye orengereria buna okomoeresa, omotebie gakosinya, to tomwamuere, egasi nabo togokora gose torigie omonto omong'ao. Sawa baba omwana one? Eh, mama naigure. Aya. Gwa, ang'ana are emechie gaki na amakong'u. Iga bono torochi ng'a nore mokaye bono asinyire gogotebia ng'a imoka ogende. Mokaye ntebie tingosa kogenda ande onsi. Agotebetie ng'a togose kogenda. Igo bono inche na mokaye ng'a okoigwera mokaye. Mwensi lakini Lakini- mama bono mokaye arache anyore ting'o kiakora. Karagende ango, karagende ango torore riabisoni, egere okoigwa ng'a nabo okobeka nonya na ebichera oigwe ng'a ekero mokaye achete, igo omaneti omong'ina oyio omwabo, erinde omanye konyora richibu. Tokoragende aye oranyore richibu korwa ororo. Buna nterire iga iga nki inki? Etabi yao yoka. Inche tinkonyara nakanyire. Aye nakanire ng'a taimoka momura one ore, timanyeti nanduga ki kaande atumeke, erinde omanye konyigwa. Mama bono inki nkorosa? Mama inki ekebe nanye gokorera okontiga ekiina? Ase nokoba ntari oyomo omoibori mama. Aye tigana ng'a koba otari oyone. Genda bono, oete kera ase kera ase otebe ng'a riria nang'ainereretie ng'a mama ominto twamoruseti nyagitari, aye otinyie abanto bonsi bw'ekenyoro ase engencho igo ntangasete ekenyoro ekegima. Genda aye bono otinyie ririko erio. Nonyare koritiga? Aye tiga namang'ana aya. Tiga gotarera. Tiga gotarera igoro ya Nyaboke. Nyuma Nyaboke ataracha mama ntwetaine, Nyaboke buna asete korwa oye, nario amang'ana aya onsi pi asoete. Nyaboke bono nare iga iga rende, oratebe ng'a Nyaboke noare. Nyaboke riiri ba ise amosomerete akagenda, Nyaboke nare iga, iga bono iga muna ntenene ngokwana Nyaboke tore komo, gose Nyaboke ore nyomba iga iga, otebe ng'a Nyaboke ondagerie amang'ana.